Инҫет Хӗвелтухӑҫӗнчи лару-тӑру паян та лӑпкӑ мар-ха. Хабаровскпа Приморье крайӗсем, Амурпа Еврей облаҫӗсем тӗл-тӗл пӗтӗмпех шыв айне пулнӑ. Инҫет Хӗвелтухӑҫӗнче пурӑнакансене инкекре пулӑшмашкӑн Чӑваш Енрен ҫӑлавҫӑсем тухса кайнӑ. Шыв-шура пула терт-нуша тӳсекен ҫынсене ҫӑлма Чӑваш Енрен икшер ҫынран тӑракан экипажсемпе тӑватӑ патруль катерӗ кайнӑ. Ушкӑна Раҫҫей МЧСӗн патшалӑх инспекцийӗ йӗркеленӗ. Ҫак кунсенче Раҫҫейри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Атӑлҫи регионаллӑ центрӗнчен шыв илнӗ Инҫет Хӗвелтухӑҫне инкекрен хӑтарма ҫӑлавҫӑсен ушкӑнне хатӗрленӗ. Пухса пӗрлештернӗ отряд йышӗнче Мари Эл, Мордови, Чулхула облаҫӗн тата Чӑваш Енри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин подразделенийӗсем. Пурӗ Атӑлҫи регионаллӑ центрӗнчен 32 ҫын тата 13 ишмелли хатӗр янӑ. Пирӗн республикӑран Вӗсен шутне сакӑр ҫын кӗнӗ. Ҫӑлавҫӑсен ушкӑнне асӑннӑ ҫӗре Ил-76 самолетпа ҫитернӗ. Шыв айне пулнипе инкек куракан вырӑнсене ҫӑлмашкӑн Чӗмпӗрпе Чулхула облаҫӗсен, Мордва, Марипе Тутар республикисем те хутшӑнаҫҫӗ. МЧСӑн пирӗн республикӑри управленинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Ен ҫӑлавҫисем аякри командировкӑра ейӳ иртсе кайичченех пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Татьяна Трофимова.